Criminal. I agree with you. That's not a TikToker, that's a thief. That's a scammer. Memba, yuh know, a nuh mi come yah come seh him a scammer, and him seh it out a him own mouth. And a lie mi a tell, Rosalie? Who come yah, no, him come yah come seh him a scammer. A mi seh so. I agree with you. Di man a scammer, bro. Di man know fi rock internet. Di man come yah, di man see mi deh live. Him come live. Change, him waan come tek people dem offa mi live. But once mi 2,000 people dem deh, and mi supporter dem weh can count pon finger, mi good. Doreen, beg yuh, push up the score. Unu a shit inna bucket. Dog shit. Push up the score. Yes, boss, big up yuhself. Unu go nyam out unu mama and gwaan back over Jayden. Unu leave. Leave, John Crow. Dog shit, unu leave. Leave. Gwaan back over Jayden. Mi nuh waan see unu. Weh unu a come pack up over yah fa? Eh? Weh unu a come, dog shit? A 900 people mi a pack up over yah so. Much dem over deh? 900. How much yuh over deh before any live? 400. Yuh see it? A so yuh John Crow dem tan. Leave. Unu nuh welcome over here. Leave. Unu leave. Mi nuh accept unu. Leave, John Crow. Mi nuh want unu over yah, unu gwaan somewhere else. Because mi nuh hungry. Red Ruby, big up. Unu gwaan, John Crow. Dog shit. Unu nah support mi. Unu nah, Ricky, big up yuhself. Unu nah do nothing fi mi. One Trouble, big up yuhself. Unu a bring mi down, dog shit. Leave. People nuh comment, leave so dem can shame and leave. Leave. Thanks. World Dawg call mi out to mi today. Glam, nah lie, World Dawg call yuh out today. Yeah. Because him a cuss mi friend Rosalie. That's why mi call, that's why mi a come fi him. Cause him a call mi friend Rosalie name. Him seh man follow mi, mi nuh busy wid him. A true him trouble mi friend Rosalie. Once mi a somebody a friend, mi a defend dem. Weh him a call Rosalie name fa? Dem tell Rosalie nuh fi play wid mi. Yeah, true, mi a play wid him, mek him unfollow mi, mi nuh business wid him. A criminal dat. I don't business wid dem. I don't business wid him. Yuh see business dat. A thief dat, man. No, cause mi a wonder if true mi a play wid him, if him more, like, him more block everybody. Dat fi him business, him alright. Yuh know, so how him can, if him nuh fraid a nobody pon di app, how him can call my name? Him never call mi name yet. Mi bring him down every day, go and come. And him never call mi name yet. Him fraid a mi. Mi seh, if World Dawg call mi name, mi sink him career. Mi hold back some a him clip dem, yuh know, cause mi nuh waan gi him everything. Mi seh, yuh nuh waan mi talk some things. Him never call mi name. Him know mi have him file. Him nah call mi name. If him call mi name one time, mi done him career. Mi come inna mi Freddy Krueger mask and mi bulletproof vest, and mi pull over and mi full pants and mask down and come and show miself. And done him. And him address mi go put out pon TikTok. Oh. Nuh bother do dat, man. When mi a go a war, a war mi a go. Oh. A one president pon di app. One put out di address. Oh, yuh can't tell mi nothing. Mek him call mi name. Dem fi call mi name, no? Tell World Dawg fi call mi name. Tell Mister Fish Dawg fi call mi name. Look how World Dawg love clout. Mi see Shalom go pon stage and call him man. Snipe, people, snipe. Snipe, people. Rosalie a go win mi by one. Snipe. Snipe, people. Snipe, snipe. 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 Snipe, no, people. One Galaxy. Rosalie, yuh win dat one deh. Money gun come in late. Red Ruby. Rich Talent. Rich Talent, di puss kitten come in late, mi dawg. Yuh get puss kitten? Yeah, it come in late. Ruby, thanks. Rich Talent, di puss kitten come in late. Di puss kitten come in late. Power Top Shot. I don't business wid him, a fi him business, boy, man follow. Sure. After him and nobody. A fi him bloodclaat business. A thief dat. No, no, weh him a, cause I don't know why him a call mi name. Weh yuh a call mi name for? Bro, why yuh a call mi name? Dat thing fall off. Him deh inna house frustrated. Him fall off. When dem mad, bro, when World Dawg already happy, nah trouble nobody, yuh know, him alright. So when him a fall off, him a call people name. He unfollow mi and Jaden. Unu nuh bloodclaat. Nah, she see Jaden a play wid mi, him vex. Come off mi page, yeah, man. Yuh go like a missy so. Yeah, get up and call up people blood, yuh see. I hate di batty bwoy with a passion. Mi seh, if mi nuh see nobody else, so mi hate pon di app, a him mi hate. Yuh know, man siddung and put people pickney inna problem and come a bawl like a seh a something good him bloodclaat do. Mi seh, yeah, man, mi only want Jaden him. I want Jaden in, bro. Mi seh anybody over, mi seh, unu gwaan siddung mek Jaden scam unu. Jaden a old thief. Old crook dat bloodclaat. And di people dem fool. Mi seh, when di people dem see di truth, dem play a blind eye to it, yuh know. Bro, mi hear people a cuss mi fi Jaden, bro. A cry, mi haffi cry, yeah, water, so mi bumboclaat youth. So dem a people a blind on di internet. Yeah. Dem fool yuh bloodclaat. Mi like, so be careful. Mi haffi look pon dem when mi see dem talk. Yuh see mi? Yo, mi see Jaden come and seh, yo, him scam Prinny. So if Jaden now seh him scam Prinny, weh him go seh bout other people dem? Nuh must di same thing. I see him must seh. Di man seh him scam Prinny. Remember seh Jaden seh out a him own mouth seh him scam Prinny, yuh know. 13 rows. So weh yuh think go seh bout other rest a people dem? Nuh di same thing? Everybody drop a rose. Come nuh man, come chat. Everybody drop a rose. Dat easy at 13. A same thing go seh bout rest a people dem seh him scam dem. Same thing him must seh. Seh him scam Prinny. And yo, mi seh, one more rose, people, one more rose. Three more person with a rose. If man now come out and seh him scam Prinny, unu know weh wi a give him now? Nuh same thing him go seh. Same thing him must seh. Same thing him go seh. Dem like, yeah, dem can't just accept seh him fall off, bro. A first man, mi fi can't accept seh him fall off. Triple chat. Him can't accept seh him fall off. Triple chat, guy nuh want fall off. On di internet, bro. Why yuh nuh want accept seh yuh fall off, bro? And yuh build TikTok. Him batty man. Him batty man. Nobody pon TikTok weh nothing so good. Eh? So good. We nuh have no money gun, money gun, money gun. We nuh have no money gun. All thief. Like, we can't get a money gun. Surely, but Red Ruby, big up. Seh people dem woulda take bloodclaat put one gift yourself. They say, surely, but slowly but surely, Jaden shall come down. Slowly but surely, mi patiently a wait, man. Yeah. Mi patiently a wait. Di first attempt, mi flop him inna a match. Yeah. Slowly but surely, Jaden shall come down. Alright. First, him nah no gifter over deh. Gifter dem a just di likkle views dem. And di likkle batty man dem a watch him right now. Yeah, man. Likkle batty man dem, a likkle batty man dem, one red ruby, people. Everybody comment one red ruby inna di chat. Jaden, you shall come down. And you will come down.